Berbère Télévision lakked twacult Ɛemrun ad d-suddsen timlilit n tẓuri d tejmilt ilmend n 10 iseggasen i ɣ-yeǧǧa win i d aɣ-d-yeǧǧan agerruj ameqqran, Mhenni Ɛemrun. Timlilit ad d-teḍru ass n lḥedd 29 deg waggur n may ɣef 3 n tmeddit di tzeqqa Le Cabaret Sauvage. Di temlilit-agi, aṭas inaẓuren ara yettikkin, gar-asen Zeddak Mulud, Crif Ḥamani, Karim Abranis, Ɛli Ɛemran, Ɛli Ferḥati, Lisya Nabet, Tarbaɛt Amzik, Karim Yeddu, Lexḍar Sennan, Ccix Sidi Bimol, d waṭas n tmufirin. Si tura, ḥeṛṛet imukan uqbel ad ifat lawan deg imukan i tuɣem tannumi. Tettcekkireḍ-iyi-d jeddi-k, imawlan-ik, nekk ak-in-smeḥsiseɣ. Tewwiḍ-iyi di lemmi-k, tesɛerqeḍ-iyi jedd ur t-ssineɣ. Tettcekkireḍ-iyi-d jeddi-k, imawlan-ik, nekk la k-in-smeḥsiseɣ. Tewwiḍ-iyi di lemmi-k, tɛerqeḍ-iyi jedd ur t-ssineɣ. Tettcekkireḍ-iyi-d jeddi-k, imawlan-ik, nekk la k-in-smeḥsiseɣ. Tewwiḍ-iyi di lemmi-k, tɛerqeḍ-iyi jedd ur t-ssineɣ. Ussan imellalen.